Siapa di sini yang ingin kualitas kontennya jernih? Nih, aku kasih solusi. Pakai mikrofon Mixio T11. Sudah dilengkapi dengan noise reduction, membuat suara yang dihasilkan lebih oke. Kalian bakal dapat dua mikrofon dan satu receiver yang bisa disesuaikan dengan perangkat kalian, baik iOS maupun Android. Yang menarik lagi, mikrofon ini menggunakan magnet yang bisa ditempel pada baju kalian. Nih, dengan ukurannya yang kecil, pastinya membuat mikrofon ini penampilannya lebih oke, tidak mengganggu kalian pada saat digunakan. Nah, ini adalah suara yang dihasilkan dari mikrofon Mixio T11. Oke, kamera bisa mundur lagi mungkin ke sana ya, pojok. Menurut kalian gimana untuk kualitas suara dari mikrofon T11 ini? Apakah masih oke? Kalau oke bisa komen ya guys. Terima kasih.